Ṣbaḥ lxir, bonjour, salam, azul, anda tebɣum tilim. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal, yiwet teqsiḍt, bɣiɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ ɣef yiwen yettruḥ akka lǧameɛ, yesmeḥsis i ddurus i d-yettawi ccix. Gar ddurus-nni i d-yettawi, yewwi-d yiwen dders ɣef lmeɛruf d lmunker. Ccix yenna-yas: "Ilaq-awen, imi ara twalim tamsalt, ilaq ad tcehdem, ad d-tinim ma d lmeɛruf neɣ d lmunker, bac akkenni lḥeqq ad yeṭṭef amkan-is di la société-nneɣ, bac ad iɛum lḥeqq. Ma theddrem ɣef lmeɛruf akked lmunker, ad d-yettbin wayen lɛali." Dɣa winna yuɣ-as awal, d acu ara yexdem? Kra n wanda tella temsalt, ad d-yessekcem iman-is. Ad s-yini: "Normalement, meɛruf yettwassen akkagi dihina, nekkni nufa-t-id akka, akka, akka i xeddmen yimdanen, et cetera, et cetera." Neɣ, donc, wagi d lmeɛruf. Ma d lmunker, ad iwali d lbaṭel, ad s-yini: "Lbaṭel, a winna tɣelṭeḍ ar wakini", et cetera, et cetera. Alors, bien sûr, mi ara d-yettdexxil wakini, yettdexxil-it-id ar imeddukal-is, yettdexxil-it-id ar leɛbad yessen d wid ur nessin, yettdexxil-d ar wid s-yettilin, armi yeqqel ttkukrun-t yimdanen, regglen fell-as, umbeɛd ula d netta yefhem iman-is, yettɣima weḥd-s. Yiwen ubrid, ccix akked kra n yimeddukal-is nnan-as: "Acu t-yuɣen akka fell-an, atan yettɣima kan weḥd-s dihina, ilaq ad nruḥ ad nẓer d acu i t-yuɣen, imahat yuḍen, imahat d acu, ilaq ad nwali d acu i t-yuɣen." Iruḥ ɣur-s, ruḥen ɣur-s, dɣa nnan-as: "D acu akka i k-yuɣen, tettḍerrifeḍ iman-ik, tettɣimaḍ weḥd-k, ur theddreḍ d yiwen, ur tettedduḍ d yiwen, yella tesɛiḍ kra i tesɛiḍ, tuḍneḍ, neɣ txuṣṣeḍ, d acu i k-yuɣen? Ini-aɣ-id, imahat ad k-nɛiwen." Ah, yenna-as: "A ccix," yenna-as, "la ssebba ar d keččini." Ah, ixdem-as akka ccix-nni: "Ah, yexzu Rebbi cciṭan. Amek akka d nekkini?" Ah, yenna-as: "Deg wasmi sliɣ dders-nni-inek ɣef umeɛruf akked lmunker." Meɛruf, mačči ameɛruf, netta yerra-t d ameɛruf. Fa yenna-t-id s teqbaylit, ɣef umeɛruf d lmunker, yenna-yas: "Ur ɣ-ǧǧin la ḥbib la qrib." Yenna-yas: "Ameɛruf-nni d lmunker-nni ur ɣ-yeǧǧi aḥbib neɣ aqrib." Yenna-yas: "Icuba-yi-d Rebbi, ula d keččini tura deg wass-agi ad ternuḍ ɣur-sen." Dɣa deg wass-nni yettxezzir-it s yir imeddin ula d ccix-nni. Amek akka d nekk i d ssebba? Yuɛer, yuɛer lmeɛruf d lmunker, ad as-t-id-tiniḍ. Kul yiwen ad yeṭṭef amkan-is kan, ad yessusem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.